ndabizi neza ko twese abari hirya no hino bazi ibihe turimo tuhatunyuramwo ukurikije ubwoko bwacu bihabinyuramwo ku masitati hirya no hino bijanye n'ibihe biremereye zo kwibuka bene data badusize. Natekereje ko tugomba kuganira ijambo ry'ihumure, duhumurizanya mu ijwi ry'ihumure muri ibi bihe. Bamwe bacu babuze ababo, abandi babaye imfubyi, abandi baba abapfakazi, abandi babura inshuti, abo basenganye, abo basangiye igikombe cy'ameza, abo basangiye z'umubiri. Muri ubwo buryo rero nubwo dutekereje kugira ngo tubashe guhumurizanya mu ijambo ry'Imana, kugira ngo turusheho gukomerera mu buntu bwayo. Ariko kandi ndumva ku mutima mfite ijambo nanone ry'ihumure ku bijanye n'igihugu cacu tumaze igihe turirira umunsi ku wundi. Utekereje amasengesho asengerwa aha, amarira ahora aririrwa muri runo rubuga, abantu barira kubw'igihugu cacu. Ariko kandi uko ndumva no kongera tukavuga ngo dufite ijwi ry'ihumure kuko gutabarwa kuri hafi. Bibiliya iratubwira mu gitabo cya Zaburi ngo ivy'Imana itekereza kuri twe ngo ni byinshi byiza, ngo uwabibara biruta umusenyi wo ku nyanja. Iyo ni ijambo ritugaragariza kuko Imana idatekerereza gusa kutubabaza. Imana hari ibindi byiza itekereza ku bwacu, ku bw'ubwoko bwacu, ku bw'abanyekongo, ku banyagihugu, kuri twebwe, kuri bene data bandi bose bategereje gutabarwa kw'Imana, kuko dusangiye amakuba tugasangira n'imibabaro. Iyo umuntu ari mu mubabaro azagira ngo ni we wenyine, ariko kandi ari rusange. Rero dusome ijambo ry'Imana hano mu gitabo cyo Kuva igice cya 3 umurongo wa 7 n'umunani. Niba hari undi mwene data witeguye nawe yosoma mu gitabo cya Samweli cya 2:9 no kuri 7. Abaye hari undi muvandimwe nawe uri tayari yadusomera Zaburi 138 no ku 8 yonyine. Reka rero tubashe gusoma aho twari tuvuzeho mu gitabo cyo Kuva 3:7-8. Uwiteka aramubwira ati, ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanje buri mu Giputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, kuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza, mbakure mu maboko y'abanyegiputa, mbakure no muri ico gihugu bajanyweho, mbajane mu gihugu ciza Kigali cy'amata n'ubuki, gituwemwo n'abanyakanani n'abaheti n'abamori n'abaferezi n'abahivi n'abayebusi. Amen. Samweli wa 2 nimba wahabonye 9:7, kandi nimba ari ntawe reka dukomerezeho. Aravuga ngo Dawidi aramubwira ati, humura kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa Yonatani, kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo ya sogokuruza Sawuli, kandi uzajurira ku meza yanje iminsi yose. Amen. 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 Turangirize
muri zaburi nk'uko twari tubivuze igice c'138 umurongo w'8 yonyine haravuga ngo Uwiteka azatunganya ibyanje rwose. Amen. Amen. Aya niyo magambo Imana idushize ku mutima kugira ngo tubashe kuganira muri ibi bihe bitoroshe, ibihe bindi niko bibiri ijambo ry'Imana ritubwira, kuko hari ibihe byo guseka, hakaba ibihe byo kurira. Niko bigenda, niko bisimburana, biri mu byanditswe kandi ngo bishikira bose. Kubwire tuvuge ngo nshuti bakundwa, twifatanije namwe, turabuze ngo nimwihangane, komere kandi mwikomeze ku rutare, kuko ahandi hose ari umusenyi. Kuko ibi bihe Imana yemeye ko bitugeraho, kuko n'ubundi byageze no ku bandi. Kandi ntiduheranwe n'agahinda, turusheho kwisunga umwami w'abami, kuko niwe wenyine ushoboye kugira icyo yakora muri bino bihe. Ubundi kandi kuko dusomye ijambo ry'Imana, reka tuganire kuri aya magambo umwanya mutoya. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubwoko bwa Isirayeli burababazwa cyane mu gihugu cya Egiputa, ariko kandi ngo igihe kiragera. Kuri iki gice cya 3 umurongo wa 7, Imana ikorana ikiganiro gikomeye na Mose. Imana iramubwira ngo Mose, ni ukuri nabonye kubabara k'ubwoko bwanje. Ijambo rya mbere Imana imubwira kuko kubabazwa bababazwa imibabaro barimo. Bibiliya yabwiye ngo Imana iramubwira ngo ndabibona, narabibonye, kandi Imana ishiraho indahiro y'uko ari ukuri, atari amakuru yo gukekeranya ibizi n'uko byakabaye. Ndagira ngo nongere mvuge ngo n'uyu munsi wa none, Imana izi ibyo tuhaye tunyuramo, kandi ni ukuri Imana yarabibonye, kandi ntiyabiboneye ubusa, ahubwo yarabibonye ifite n'icyo yakora, kuko n'ubundi hari icyo ihayikora. Itaza icyo ihayikora, nta mashimwe tuba dufite. Umunsi wo gushima ntitwabona aho duhera, kubera ko ntacyo tuba dufite. Ariko kuko umukozi w'umuhanga ikora ibikora kandi ikabikora neza. Umuririmbyi wo gushimisha waririmbye ngo imibabaro yacu yose ngo niko ayizi, kandi ngo ayihinduramo kutunezeza. Uko bimeze kose, ubwo Imana izi imibabaro yacu, ishoboye kuyihinduramo, ikayihinduramo ibizatuma tunezerwa, tukanezerwa umunezero wuzuye. Nubwo turi mu isi bitakuzura nk'abagezeyo, ariko kandi twanezerwa nk'abandi, twamera nk'abandi nabo bagituye munsi y'izuba. Ijambo rya kabiri aravuga ngo numvise gutaka, ngo batakishwa n'ababakoresha iby'uburetwa. Mu yandi magambo, harimo gutaka batakishwa n'imibabaro batezwa n'abandi. Ibintu birasa, nta nzaduka zibaho, ahubwo birasa nk'aho imibabaro iri mu kugaragara muri twe hirya no hino, nk'aho abantu bafite aho bayikura bitewe n'ababatoteza.
kibarira amazina y'abandi bavuga ngo ibyo bitejwe n'aba. Ejo bundi hari abana b'abapfurere baherutse gutunga indirimbo ivuga hejuru y'ibihe abantu bahaye banyuramo, ivuga hejuru y'amacakubiri ahaye anyura mu moko atuye mu burasirazuba bwa Kongo. Bavuga uburyo ubu bwoko buvuga kuko imibabaro bafite bayitejwe n'abaturanyi babo, bagahindura muri rwa rurimi, barangiza hafi amoko babashe gushyira ku rutonde yose afite impamvu imwe cyangwa se iyindi yatuma bivovota bavuga kuko imibabaro bafite iva ku baturanyi, badasize ubwoko na bumwe, kuko buri bwoko bwari kuvanga ibyo tubonye tubitejwe na bene data. Ariko kandi Imana ibiganiriza Mose iramubwira ngo iyo gutaka kwabo barataka nkabyumva, kandi kumva gutaka bagutewe n'abaturanyi n'ababakoresha iz'uburetwa, izo nabyo narabyumvise. Bwana sishuwe cyane. Ijambo rya mbere ravuze ngo narabonye, ijambo rya kabiri ravuze ngo ndumva. Bivuga ko ari ijisho ry'Imana rirareba n'ugutwi kwayo kukumva. Bitwereka ko Imana ireba ibyo tunyuramo, kandi Imana yumva n'ibyo tuhaye tunyuramo. Imana yumva amaganya tuganya, ikareba n'imibabaro tubabajwe cyangwa se turababaye, ariko Imana irabireba, turataka, ariko Imana ntiyiterereye hagati mu ryinyo, irabyumva. Amarira yacu irayabona, amaganya yacu ikayumva. Reka nongere guhumurize mwene data, amaganya yawe n'amarira yawe Imana ntiyiteye umugongo. Ubwo turira kandi tugataka, Imana irareba kandi Imana irumva, kandi gusa ubwitwumva kandi ikabitureba. Ikizakora kuko ni umuhanga mu gutunganya ibyacu. Bwana sishuwe cyane. Kuko muri Zaburi hatubwiye ngo izatunganya ibyacu rwose, ubwo ibireba kandi ikabibona, ubwo ibyumva kandi ikabyitegereza neza, izabitunganya rwose. Amena. Bibiliya iratubwira muri Zaburi igice c'147 umurongo wa 3, haravuga ngo akiza abafite imitima imenetse, ngo agapfuka inguma z'abanyamubabaro. Niyo Mana ikiza abafite imitima imenetse, igapfuka inguma z'imibabaro yabo. Ubwo Imana ari ifite gupfuka inguma, ubwo Imana izi ipfuka inguma, uruguma dufite, ibikomere dufite, Bibiliya kiravuga ngo Imana ishoboye gupfuka izo nguma. Haleluya. Reka mvuge ngo nubwo tubabaye, nubwo ibikomere ari bizinshi, iyo wumva amarira aririrwa muri runo rukerera aha hantu, iyo wumva ibisebe biri mu mitima y'abantu bakomerekejwe n'ibihe n'amateka, iyo ureba ibyo tuhaye tunyuramo,
hatabaye gusa imana yopfuka inguma abantu bo kwiyahuye, abantu bomaranye, abantu bomaranye bofashe imipanga bakamarana, ariko hashimwe imana izipfuka inguma. ariko kandi reka nongere mvuge ngo nawe nubwo igisebe coba kikiri kibisi, ukaba ufite ibisebe bigitonyanga, uko bimeze kose hari ibyiringiro imana itunganya ibintu, nawe izapfuka uruguma rwawe. Haleluya. Hallelujah. Imana izapfuka uruguma, imana izagupfuka icyo gikomere. Imana niyo ifite meshe nziza yo guseseka muri icyo gikomere cyawe kugira ngo ibashe gukamura, ikamure kugira ngo kibashe kuma neza. Amen. Amen. Yesu. Hallelujah. Abantu bafite ibikomere, abantu barakomeretse kugeza ubwo abantu bose babaye abanzi, abantu bose babaye babi, abantu bose babaye abagizi ba nabi, kandi titwobumbira abantu bose ngo tubashyire mu gatebo kamwe. Mu moko yose harimo abantu bafite ibikomere, ariko nta bwoko bwicaye ngo buje inama ngo tuvuge ngo bugukomereke, ahubwo habaye itsinda ry'abantu b'abagizi ba nabi, n'ubwo runaka bakomeretsa abanaka. Ariko kandi watu wema wangalipo. Amen. Iyo impamvu ratubwira ngo abantu ngo bari mu kugenda banyomboka gahoro gahoro bajanye imitsima ngo baje kugaburira abantu bihishe mu bitaro. Abo bantu sabagome ntibasa n'abarya bakomerekeje kugira ngo abantu bose tubabumbire mu gatebo kamwe. Abanyamurenge harimo abantu b'abagizi ba nabi, mu babembe barimo, mu bapfurero barimo, abo nabo. Ariko kandi harimo n'abeza muri ayo moko. Ariko hejuru ya bose hari imana iri hejuru ya bose. Itoye komora inguma z'ababembe, komora inguma z'abapfurero, komora inguma z'abanyamurenge. Nibyo dusengera bikazaruha bikabona igisubizo. Bwana asishuwe sana. Amen. Amen. Hallelujah. Bikazabona igisubizo, kandi igisubizo kizima. Twese tukabana dufite imitima ikeye, itarimo ibikomere, itavirirana, idafite ishari, idafite n'amacakubiri. Amen. Haleluya. Amen. Kuko imana ibishoboye izabitunganya rwose. Ku murongo w'8 mu gitabo cyo Kuva 3 haravuga ngo manuwe no kubakiza, ngo mbakure mu maboko y'abanyegiputa. Imana izagurujwe no gukiza. Hari igihe kigera imana ikicecekera, hari igihe kigera imana igasa n'itabireba. Umuririmbyi yararirimbye, abaririmbyi b'abakorari ngo rimwe na rimwe ngo imana izisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo, ngo maze ngo batizera ngo bagatera zuru umugongo. Birashika rimwe na rimwe imana igasa n'icecetse. Ariko reka mvuga ngo guceceka kw'Imana si ukunanirwa gukora, si no kubura icyo ikora. Iwe wa mirene. Iraceceka si uko iba yabuze uko ibigenza, kandi si ukunanirwa gukora. Ariko igihe kiragera imana ikamanuka, imana ikazaguruka, imana igahaguruka.
haleluya Amen. uko yahagurutse mu gihe cya Isiraheli igahaguruka mu gihe cyawe cya gihe bwari bwije uko yahagurutse wa munsi bwanze guca uko byari bimeze rya joro ariko Imana igatambikisha umuseke ukaririmba uyu munsi ubuhamya bwawe ni esikariye dushingiraho tukavuga ngo Imana yawe niko n'ubu nyine niko n'ubu n'ibindi izahaguruka niba usinzi indirimbo abaririmbyi bazaririmba ngo umunsi umwe ngo bwari bwije mu buzima iyo minsi y'ubwire yarageze yaradushikiye mu baturanyi twarayumvise mu batangabuhamya twarayumvise ariko iyo minsi y'ubwire yatsimbuwe na cya gitondo umwanditsi yavuze ngo ariko ngo bwaca mu gitondo ngo akaririmba rya joro ryarariye abantu barira ryatsimbuwe n'igitondo bazutse baririmba bya bihe byaturariye bya bihe byatwiririwe bya bihe twiririwemo rya joro twarayemo bya bihe byo kurira no kuboroga ibi bihe tuhaturira ibi bihe by'umwijima bizatsimburwa ibihe by'umuco bitsimburwe n'ibihe byo kuririmba kuko ntabihoraho amen niko bimeze Imana izazidukize Imana izazidutabare Imana izamanuka iduhindurira amateka kubera kuko hari n'ibindi yahinduye nabyo byari biremereye nabyo byari bigoye nabyo byatumaga tubona ngo birarangiye n'ibi nabyo umuririmbyi wo muri Tanzania yararirimbye aravuga ngo nahiri nalo litapita nahiri nalo litapita ibi nabyo biri muri express haleluya ibi nabyo biri muri express ko biragenda ibi bihe nabyo birihuta birakomeje biragiye birasimbuwe biraye biri ubushuke biraye twe gucika intege twe twabakundukiweho n'ijuru oya biri muri express haleluya ko biragenda kuko ibihe biha ibindi Bwana asifiwe sana amen arongera aramubwira kuri uyu murongo w'umunani mu gitabo cyo kuva 3 no ku 8 aravuga ngo nzamanuka mbakize kandi mbakure mu maboko y'abanyegiputa hari amaboko agera igihe kimwe akagufata akagukomeza akagukubita hirya no hino ariko ayo maboko ntaba agufite hirya nyuma Bibiliya iratubwira ngo Imana irekurira Ayubu mu maboko ya Satani ariko iramubwira ngo nkwimye umutima we yize n'umubiri we Satani arabivogera ariko kuko umutima wari mu maboko y'Imana Bibiliya iratubwira ngo Ayubu arahaguruka aravuga ngo ibyiringiro byanje ndabikomeje Bwana asifiwe sana reka none kuvuga rino jambo nubwo twaba turi mu maboko uyu munsi adufiteho ububasha nubwo Imana yoba idutanze muri kino gihe mu maboko runaka reka mvuge ngo ayo maboko mureka avogera imibiri mureka akora ibyo akora kakujya muri bize ngo isi iraducunda idukubita hirya no hino yewe ayo maboko mureka tubwire uko ashaka ariko kandi imitima yacu tuyikomeze mu Mana dutegereze kuko buca dutegereze kuko ibihe biha ibindi niko bimeze Bibiliya iratubwira ngo ayo maboko yigeze gusingira umugaragu w'Imana Daniyeli na bagenzi be
kugeza ubwo ngo batekereje kubahindura bagahindura n'ubwenge bwabo n'imvugo zabo n'imirire yabo n'imibereho yabo yose. Baremera ngo mu maboko yanyu niho turi, imvugo zanyu tuzaziga, ariko indyo zanyu ariko ibinywaji byanyu bihumanye ntitwakwemera kuko byaduhumanyiriza ubugingo. Hallelujah. Icyamba muri kino gihe ngo ibidufite nubwo bidufiteho ububasha ntitwemere ko biduhumanya. Ibidufite uko zoba bisa kose ntitwemere ko bihumanya ubugingo. Hallelujah. Daniyeli aravuga ngo sinahemuka ngo mpumane kubera ipfura cyangwa se iveri, sinakwemera ngo mpemuke kugira ngo ndamuke, sinakwemera ngo mpumane kubera ipfura kubera iveri, sinokwemera ngo mpemuke mpumane. Abantu barimo kwemera guhumana kubera ipfura, kubera indyo, kubera ibiryo, kubera ibinywaji, bagahemuka bagahumana. Imana itubabarire cyane. Aravuga ngo ngiye kubakura muri ayo maboko. Ayo maboko ntazabagumana. Irya nyuma kuri uyu murongo, ayo maboko ntazabagumana kuko mfite ububasha bwo kubakura muri ayo maboko. Dufite Imana ifite ukuboko gusumba amaboko y'ibihe. Ibihe uzoba bimeze, amaboko adufite bene data, amaboko hayatujegeza. Hejuru y'ayo maboko hari amaboko y'Imana azadukura muri ayo maboko. Ubwo butware, ubwo bushobozi, amaboko bisobanuye ubutware cyangwa se ububasha abantu badufiteho cyangwa ibihe bidufiteho, ariko hejuru yazo Bibiliya iratubwira ngo manutse mbakure muri ayo maboko. Asishiwe wa mirembe. Hari andi maboko meza, hari ayandi maboko meza, hari andi maboko afite imbaraga, hari andi maboko yodukura hari andi maboko yodukura muri iyi mibabaro, hari andi maboko yodukura muri utu tubande, hari andi maboko yodukura kwikorera amaboko, yodukura amaboko ku mitwe, akadukura amaboko ku matama. Hari andi maboko yoduhanagura amasoso, hari andi maboko yodukura amahiri ku mitwe, hari andi maboko yodukura hari andi maboko, ayo ni amaboko y'Imana. Ayo maboko turayizeye, tuza turabuka ku bw'ayo maboko. Haleluya. Ayo maboko, haleluya. Ayo maboko turayizeye. Ayo maboko azadukura mu yandi maboko. Ayo ni amaboko meza, ayo ni amaboko y'umwami wacu, ni amaboko y'umunyembaraga. Ayo maboko asumba, ntazahindurwa, ntazadeha. Ayo maboko ni amaboko y'umwami w'abantu. Haleluya. Bibiliya iratubwira ngo mbakure muri ayo maboko y'abanyegiputa. Imana izadukura mu maboko y'abagizi ba nabi, idukure mu maboko y'abanyeshari, idukure mu maboko y'abacuruza amaraso y'abandi, idukure mu maboko y'abagira amacakubiri kugira ngo baramuke, idukure mu maboko imesinze ivurunganye, kubera amaboko amwe. Amaboko y'Imana ari hejuru y'amaboko y'abantu. Amaboko adufiteho ububasha gusumba aya data. Duhumure ikomeze, tumenye neza kuko data afite amaboko akomeye. Kandi Bibiliya iratubwira ngo bwarakeye abanyegiputa ngo bitegereje, baravuga ngo si n'amaboko yose, baravuga ngo ibi ngibi ngo ni urutoki rw'Imana.
Hallelujah. ibintu kubona abantu ni urutoki rw'Imana. Amen. Amen. Hari ukuboko kw'Imana kuzagaragara, hari urutoki rw'Imana ruzagaragara, hari ikiganza cy'Imana kizagaragara. Bibiliya zitubwira ngo Eliya yarasenze, ngo ararihira, arasenga, ngo arasenga, ngo abwira Ahabu ngo Ahabu we, ngo genda, ngo ndumva ijwi, ngo y'imvura y'impangukano, ndumva ijwi. Ahabu ngiye ko yumva, ariko ngo arasenga, aravuga ngo ko ndumva ijwi. Bwana sishuwe sana. Amen. Yemwe abahaye basenga ko turumva ijwi, ko turumva ijwi idahaye wumva, ko turumva ijwi ryo gutabarwa. Eliya aravuga ngo numvise ijwi yahawe atahaye wumva, ijwi ryo gutabarwa, ijwi ry'imvura y'impangukano, imvura ikenewe, ijwi ry'igisubizo. Iyo twasenga twumva iby'isi tumva. Haleluya. Nicyo gituma tukongera tugashikama, tukongera tukabona ejo buzoca, nuko tuba twumva ijwi. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Ngo amare kumva ijwi, ngo arongera arasenga, ngo abwira umugaragu we naje kurunguruka ku nyanja, ngo ageze akarindwi, ngo akagaruka akamubwira ngo ntaco mbonye, ngo akongera agasenga, ngo agasubirayo, ngo akaza akamubwira ngo ntaco mbonye, ngo Eliya agakomeza agasenga, ngo akongera akamubwira ngo ntaco mbonye, Eliya agakomeza agasenga, akamubwira ngo subira uje kurunguruka, ko ndumva ibyiringiro yuko hari ikintu kigiye kuboneka, subirayo. Ngo agasubirayo akamubwira ngo ntaco mbonye, ngo akagaruka akamubwira ngo ndacakomeje ivi, subira uje kurunguruka. Bwana sishuwe sana. Amen, amen. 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 Yemwe abari ku mavi mwe nimukomeze musenge, namwe abari ku marondo muhamurebe uko ibihe bihaye bigenda, nubwo ntaco muhaye mubona, ariko bari ku mavi dufite ibyiringiro yuko tutazova ku mavi agacu kataraboneka. Haleluya. Amen. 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 Bibiliya iratubwira ngo Eliya ubwa karindwi, ngo umuntu aramubwira ngo umugaragu, ngo mbonye agacu gasa n'ikiganza cy'umuntu. Uyu nguyu nta kindi kiganza ari kubona, kuko azi ibiganza by'abantu. Buriya abantu bazavuga iby'abantu. Eliya ngo bamubwire ngo babonye igicu gisa n'ikiganza cy'umuntu. Aravuga ngo nta kiganza cy'umuntu kiba mu kirere. Aravuga ngo icyo ni ikiganza cy'ukuboko kw'Imana. Arasanga Bwana sifwe sana. Abona abari mu bumuntu, ariko abari mu z'ubumana bavuga iby'ubumana. Abari mu bumana bakavuga ibiganza by'Imana. Mureka bavuga ibiganza by'abantu, natwe bavuga ikiganza cy'Imana. Dukomeze tuvuge ikiganza cy'Imana. Bibiliya iratubwira ngo Eliya arahaguruka aravuga ngo ubwo ikiganza cy'Imana kibonetse, gutabarwa kurabonetse. Umve Bwana sifwe sana. Dutegereje ukuboko, ikiganza, ko turarangiza amaboko, tukarangiza hejuru y'aya maboko, tukarangiza ukuboko kw'Imana. Nubwo bihabishikaka ubwo twakira amakuru, kuko nta kirahinduka, tikirahinduka, ariko ku mavi dutegereje ikiganza ku mavi, kandi ku mavi tuzakomeza dupfukame kugeza icyo isi itahayibona, kuko twe tukiha tutumvisha amatwi, nabo bakibone, kubera kuko amavi aza kurura ibintu, akabikura mu busa, akabishira mu busa. Amen. Amen. Asifiwe milele. Hallelujah. Bibiliya yatubwiye mu gitabo cya Samweli, twihuse, ngo Dawudi ngo aramubwira, abwira Mefibosheti ngo humura, kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa so Yonatani. Humura bwoko we, humura torero we, humura papa, humura mama, humura nshuti yanje, hari neza itabora. Mpora numva abantu cyane barushaho cyane kuvuga kuko
imana ihayireba gusa ibibi ngo ubwoko bwacu bakoze ibibi ngo kubera iyo mpamvu ngo imana izaguhana. ubwoko bwacu twakoze n'ibyiza imana izabishimira itugirire neza, kuko izo nazo ntizashishibikiranye, ntizatwawe n'umwuzure, ibihe ntibyabizo y'imana. ipaji ntigera. bibiliya zitubwira ngo byaratinze, ariko ngo paje ya Moridekayi ngo mu gitabo baravuga ngo ese umuntu wakoze iki hari icyo yagororewe. nubwo hari neza imana itokwibagirwa mwakoze. hari neza wakoze. hari abantu wambitse, hari abantu wagaburiye, hari abantu warengereje izuba, hari amasengesho utenze, hari abo watabaye, hari abo wabubakiye, hari abo wakuye hanze, hari abo watumye barya, hari abo wavuje, hari abo undi nawe yagiriye uko. izo zose imana yabyibagiwe kandi ntizaguye mu muriro. izo biranditse n'urwibutso. aramubwira ngo humura kubwa Yonatani, neza ya Yonatani nzakugirira neza. ba Yonatani bariho. ba Yonatani hari icyo bakoze. tuziba kubwa Yonatani. nubwo twebwe ntacyo twakoze, ariko ba Yonatani hari icyo bakoze. tuzibuka kubwa Yonatani. ba Yonatani bariho. bagaburira imfubyi, bagaburira abapfakazi, bambika. iyo mirimo imana ntiyoyirenza amaso. ba Yonatani bariho. humura bwoko we. humura. humura ineza yawe. humura ineza ya Yonatani irahari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. asifiwe milele. Asante. kavuga amajambo nkanga uri ku buhanga butoya. itorero dushunze habamwe amoko atandukanye. harimo umugore umwe w'umushikazi, umupfakazi, asigaranye n'umwana umwe. uwo mwana we umusinzi, aranganywa n'urugo. umuntu abaho nabi, hamwe n'abandi bapfakazi benshi b'amoko atandukanye. ejo bundi ijoro rirabibuka. ijoro ribibutse. iyo baterana muri burake, agaterana amaterano y'umugoroba, agaterana ku cyumweru, buri gihe yahoraga bayifashe ku itama. rimwe na rimwe nagira gutya nkabona arasa n'urize. yaza nko muri biro akambwira ngo wabonye mbandira cyane. ati uyu munsi rengagira ngo ngiye kumbwira ko yafashijwe. akambwira ngo yibutse ko umwana we yananiriwe n'urugo kandi akaba umusinzi. amusengera akagenda. bwacu undi munsi nkabona bibaye nk'uko yambwira, akagira noneho yafashijwe. akambwira hari umwana we bageze abiriramo w'ikimeme, aza kurigita arabura, n'ubu yarabuze. akambwira ngo yibutse ngo kakana k'akuzukuru bageze abiriramo kakameme kabuze. Imana, uyu muntu azafashwa ryari? ko nzangira ngo umunsi yafashijwe, kayabona uyu munsi none ukabona gusa yibutse imibabaro yiwe. noneho uwo munsi Imana yari yabibutse, bari benshi cyane. arasohoka nk'uko umuntu asohoka yaje kureba muri envelope, abonamo amafaranga bari itorero ryari ryakiriye ryo gufasha abo bapfakazi. noneho abona ni amafaranga nyine umuntu yoheraho umutahe. arabyina uwo munsi, yarabyinnye arakenyera mu kinyamabere,
arabyina arazamuka akagera kuri rutaro agakubita akagera ku muryango. Amen. ndavuga ngo yo kumbe hatukujua. bagaza tumubwira ijambo adakeneye ijambo, naho yari akeneye umutsima ibimufata. icyo nari ngiye kuvuga ni ikihe? haleluya. kandi yemwe ba Yonatani bari mu kwambika abantu hirya no hino, abantu bakaririmba, abantu bagatega amaboko, abantu bakava mu nzu, bakava kwaho kwimesera, kwimeseraho umwenda. ibi byose Imana izabiheraho itabara kandi igira icyo ikora, kuko amaso y'Imana ngo areba kandi akitegereza. muri Maraki turangiza haravuga ngo kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe. niko bivuga muri Maraki ngo amahanga azabita abanyamahirwe, ngo muzaba igihugu kinezeza apana gishaririye gusa. hazagira n'ubwoko budashariririwe gusa, ahubwo muba abanyamahirwe kandi banezerewe, kubera kuko iyo mwabibye mugatuma abantu baseka, namwe muzoseka. natwe tuzoseka kubera kuko hari abo twasekeje, natwe tuzoseka. twabibye guseka tuzosarura guseka. twabuze twenge mu mitima y'abantu, natwe tuzosarura ibitwenge. Yeremiya 31:17 haravuga ngo kuko hariho ibyiringiro by'amaherezo yawe. hari ibyiringiro, dufite ibyiringiro. umuririmbyi yaravuze ngo bifite ubugingo, kubera ko ibyo tubiba tuzabisarura. Imigani 14:26 haravuga ngo uwubaha Uwiteka ngo afite ibyiringiro bikomeye. dufite ibyiringiro bikomeye kuko dufite Imana. ubwo dufite Imana, Kongo we, Bakongo mwe, mwamoko yose mwe, enyi kabila zote za nchi ya Kongo, ingalao mazito na mazingira yamechafuka, lakini kwa sababu ya huyu Mungu wetu atupendaye, anayetujali, atuwaziaye mema, hatutabaki hivi kwa sababu mawazo ya Mungu ni mazuri kwetu. Imana ya Israeli. Hallelujah. Amen. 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 Mana yacu turagushimiye, Data wera. Imana yacu